Amapolisa aseGauteng aphanda ityala lokuzama ukubulala okukuzemva kokwenzakala komfundi kudubulwano phakathi konogada kwirenki yeteksi eMeyatin eVaal ngentseni yanamhlanje. The most important, that's what has brought us here. We want to come out of the United States with a really good trade deal. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi ufuna isivumelwano esihle sorhwebo nelizwe laseMelika kwintlanganiso yakhe ejongwe ngamehlo abomvu nomongameli Donald Trump ngomso. Lamkelwe njengamaqhawe ngalentsasa kwisikhululo senqola-moya samazwe ngamazwe i-OR Tambo iqela lebhola ekhatywayo leli labaminyaka ingaphantsi kwama-20 emva kokuphumelela i-AFCON kwelaseJiphethe. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsondo. Mapolisa aseGauteng aphanda ityala lokuzama ukubulala okukuzemva kokwenzakala komntu omnye kudubulwano phakathi konogada nekukholelwa ukuba baqeshwe imibutho yoonoteksi kwirenki yaseMeyatin eVaal namhlanje ukanti kwindawo yeqhwayo lamapolisa afumene imipu 19 esi siganeko sishiya abakhweli kunye nabaqhubi beeteksi benexhala. Kunxolekeke umfundi wesikolo samabanga aphakamileyo iDr Malan kunye nomnye wonogada ngethuba kuqhambuka umlo phakathi kweenkampani ezimbini zonogada. Amapolisa athi lo mfundi ufumene umonzakalo ongephi. From that random shooting, one person was injured and he has been taken to the hospital, and that one person, it was also verified that he stated that he's one of the employees of one of the security companies. And while the police were combing the scene, they also discovered about 10 AK-47 and also 9mm pistols on the scene while they were combing the scene. Othethela amapolisa eGauteng uthi amapolisa asaphanda isizekabani soku. We also want to verify the reports that there was a scholar who was also shot. Our police officers did indeed go to the school to verify that information, and it was found that the scholar was not shot, but they did find him to have a scratch on the leg, which was not a bad injury. So, which is suspected that he might have, scratched his leg while there was during that scuffle. Kungoku nje abaqhubi beteksi bathi baphila phantsi koloyiko. Ya siyesaba ukurenka nabantu bayesaba ukuthi vele bebesebeqale besesaba bebengezi vele bebebona ibhamu 2 weeks back kudala ibhamu ikhona la sikhishisa imali ke esingazi ukuthi ezani ke vele besiyikhipha ngoba sisabela impilo zethu nabantwana bethu yangithola kwabagibeli phela bekho safe even though abafuna ukugibela imoto zethu badesperate umanje abazi ukuthi bazobuyela ngani irenki livaliwe. Nangona kungekho mntu ubhubhileyo kwesi siganeko, ingxelo zidiza ukuba ngama-59 abantu abaphulukene nobomi babo ngenxa yodubulwano olunxulumene neteksi susela oko lo nyaka uqalile. Umbutho abasebenzi bakarhulumente iPSA imemelele ukuba kuphuculwe imeko abasebenza phantsi kwazo abasebenzi bezempilo KwaZulu-Natal. Lo mbutho buqhankqalaza ngaphandle kumasango esibhedlele iPrince Mshiyeni eMlazi KwaZulu-Natal phambi kwenkonzo yesikhumbuzo kagqirha obengumfundi uAlulutho Mazwi. Umazwi usweleke kule veki iphelileyo emva kokuwa isiqaqa ngethuba esemsebenzini kwaye kutyholwa ngelithi uye wanyanzeliswa ukuba asebenze nangona bengaphilanga. Abahlali kunye namaqela ezopolitiko bavuke ngenjiqukuxa namhlanje babamba ugwayimbo phambi kwamasango wesibhedlele besebenza kuso uAlulutho. Amaqela ezopolitiko agxeka umphathiswa wesebe lezempilo kweli phondo mayelana nesisiganeko. We are saying today the blood of Dr. Mazwi is in her hands. She must take responsibility, she must publicly apologize, and she must step down as an MEC of health. Because remember, it is not only this hospital that is having these challenges that are here, but the majority of hospitals here in KwaZulu-Natal are having the same problem. So
But these issues have been raised with her and she's not doing anything. We are saying enough is enough. This thing has nothing to do against the sitting MEC. Unfortunately or fortunately, as the head of the department, she must take full responsibility. I-EFF ikwathi esisibhedlele kudala sinengxaki yokushokoxeka kwamayeza kunye nabasebenzi. There's a short medication here. There's no medication at all. You know, here there has been the issue of water shortages or no water at all. Cars are stolen here. If you go inside, the infrastructure is very bad. People are dying inside here and they won't tell you. And these are issues that have been raised. They are sitting with the office and she has not done anything. Le mibutho yezopolitiko imemelela kurhulumente kazwelonke ukuba angenelele ngokukhawuleza kwimeko abasebenza phantsi kwazo oogqirha ingakumbi kweli phondo laKwaZulu-Natal. Abahlali basenkandla baphila phantsi koloyiko emva kokuva ukuba iqhweshile izolo indoda nengumrhanelwa kwiziganeko eziliqela zokudlwengula. Lo mrhanelwa ubanjwe ngamapolisa aseMarian Hill ngentsasa yayizolo kodwa kuthe kusihlwa wabe sebalekile. Uluntu lwasenkandla luthi sele iminyaka lo mrhanelwa elungcuthekisa kwaye kwatyholwa nangokudlwengula nabantwana besikolo. Ingxelo ephuma kumapolisa alommandla eMarian Hill idize ukuba umrhanelwa oneminyaka engama-27 ubudala nobebanjwe izolo eMalanga ikhale ngelithi ihlaselwa sisifo sokuminxana kwesifuba. Kwathi ngelixa amapolisa emnceda wafumana ithuba lokuqhwesha. Lo mrhanelwa ubalwa namatyala amaninzi odlwengulo kwindawo yase-Ekhombe enkandla. Induna yendawo iyanaba. Umsolwa wathatha ingane wahamba nazo phakathi nomfula waze wawufika phezulu la sekuyihlathi khona. Eyiphethe zazimbili lezi ngane kodwa esho nokusho ukuthi ngokwendlela yami ngifuna ukuqala ngalo ngigcine ngalo egcineni mina ngizonireba nonke. Kwahamba ke esaqala umnyakazo wakhe noma umsebenzi wakhe esaqala ukudidizelisa lo amhlonze njengokuthi uzoqala ngayo waba lo esebaleka. Uceba wase Ward 9 uthi lo mrhanelwa akaqala uqhwesha. Uyaziwa yena umfana nje wendawo endaweni yakhona la endaweni esiphila kuyona. So uke wabanjwa ngo2023 ezamile ukudlwengula wabanjwa umphakathi kwalindele ukuthi kuzofika amaphoyisa ezomthatha kodwa engakafika amaphoyisa wakwazi ukuthi eqe noma abaleke kulaba babembambile. Umbutho weteksi nowazijula ijacu lokukhangela lo mrhanelwa uthyola amapolisa ngokusilela ukwenza umsebenzi wawo wokuqinisekisa ukuba lo mrhanelwa ujongana nengalo yomthetho. Kusiphatha kabi ke siyinhlangano sasesithi ake sithathe igxathu. Uma ke silithathe igxathu sathi siyamcela emaphoyiseni ukuthi sicela sinikeze yena siyomhandover kulawa okuyila kuvulwe khona icala athi amaphoyisa akuvumelekile. Kuyasidumaza kakhulu ukuthi amaphoyisa bengavuma kanjani ukuthi alalele istatement sakhe njengomsolwa. Sesifikile sikhombisa ukuthi serious kangakanani issue ekhona ngaye. Amapolisa aqinisekisile ukuqhwesha kwalomsolwa kwaye athi asaqhuba ukumkhangela. The suspect, who was arrested by Marian Hill police in connection with several cases of rape, which allegedly committed in the Ekhombe police precinct, was to be transported to a correctional facility when he complained of asthma attack and fainted. When police were busy assisting him, the suspect escaped and ran into darkness. A dedicated team has been put together to hunt him down. Mongameli Cyril Ramaphosa udibene negqiza leli loMzantsi Afrika eWashington DC ngale njikalanga phambi kwentlanganiso ejongwe ngamehlo abomvu phakathi kwakhe nomongameli waseMelika uDonald Trump ngomso. Lo kaRamaphosa unoxanduva olunzima lokuqinisa ngokutsha amatyathanga ozakuzelwano phakathi kwalamazwe mabini. Umongameli Ramaphosa uthi uzaqinisekisa ukuba wenza isivumelwano esihle sorhwebo nelizwe laseMelika. There is no application of diplomacy in the politics of Trump. Umongameli Cyril Ramaphosa kwakunye negqiza elimphelekileyo badibene behlinza impuku kwindlu yozakuzo yeli eWashington ngelungiselela intlanganiso yangomso nomongameli waseMelika uDonald Trump. Umongameli Ramaphosa unethemba lokuba le ntlanganiso yakhe noTrump iza kuzala amathokazi zekananjalo iqinise amatyathanga ezorhwebo phakathi kwalamazwe mabini. The most important, that's what has brought us here. We want to come out of the United States with a really good trade deal
investment promotion. We invest in the United States and they invest in us, and we want to strengthen those relations, and we want to consolidate good relations between our two countries. Loka Ramaphosa uthi kule ntlanganiso baza kuyishukuxa nemiba yongquzulwano kwihlabathi equka umba wakwaSirayeli nemfazwe yase-Ukraine. We are going to have an opportunity to discuss geopolitical issues, not only Israel, but also Ukraine. And so all these matters will be on the table for proper discussion. Umongameli wase-Ukraine uZelensky akazange afumane impatho incomekayo ngethuba wayetyelelelwe kaTrump eMelika. Ingaba umongameli Cyril Ramaphosa yena iza kuba njani impatho aza kuyifumana kuDonald Trump? I'm also sensing a danger that this thing can be out of hand if these negotiations are held in public. It can be ugly. But Ramaphosa does have a history of managing difficult political situations. But this one is going to be the worst that he has ever managed. Unshingalwazi Breakfast uthi umongameli Cyril Ramaphosa kuza kunyanzeleka ukuba zibekho izinto aza kunqwala kuzo nokuba azihambisani nemigaqo yezangaphandle yeli ukuba ufuna isivumelwano esisiso nomongameli Trump. Sekela mphathiswa wezamahlathi ilwandle nokusingqongileyo unkosikazi Bernice Swarts ekhatshwa ngamanye amagosa aseburhulumenteni bebezimase ingqungquthela yabalobi abasakhasayo nebizwa nge-Small Scale Fisheries Summit eMpuma Koloni ngalemva kwemini. Le ndibano yinxalenye yephulo likarhulumente lokuzibophelela ekusungulweni komgaqo-nkqubo olawula abalobi abasakhasayo kweli. Bekusingathwe umsitho wokuphawulwa kwendima kwicandelo lezokuloba namhlanje eMthatha kwiphondo leMpuma Koloni. Phakathi kwaloo nginginya bekuzimase nabaseburhulumenteni nekuquka kubo usekela mphathiswa wezamahlathi nokusingqongileyo umama uBernice Swarts nobegangatha ke ngokubaluleka kwentsebenziswano kweli sebe. Our ocean isn't just a resource, it's a legacy. We are its caretakers and not just its consumers. But fishing alone won't sustain us. We need to diversify to aquaculture processing, cold storage, exporting. Dependence on one species or season is risky. Amalungu amele amacandelo abucala azityande igila ngemicelimngeni ajongene nayo nezikhalazo abanazo ngokusilela karhulumente kwiindima ezithile. One thing that we would like to say to the minister, they must make sure that at least whatever is written in the policy, it must reflect in their regulations. Because here we have a policy that speaks nicely about the small-scale fisheries, but when it comes to the implementation of the policy, the regulation contradicts what is written on the policy. Le nkqubo ikwajolise kwiindlela zokuphuculwa kweli qumrhu ukubheka phambili. Onke amehlo zakubethe ntsho epalamente ngomso nanjengoko umphathiswa wezezimali umnumzana Enoch Godongwana ezakube esenza intetho yakhe yohlahlo lwabiwo-mali isihlandlo sesithathu. Abemibili bazilungiselela ukuva utshintsho kwiziseko ezahlukeneyo zohlahlo lwabiwo-mali neziquka ukunyuswa kwerhafu yamafutha ezithuthi. Osomashishini bahlaba ikhwelo kurhulumente kuba angenzi utshintsho olunokuthi lukhubaze ezoqoqosho. Umphathiswa wezemali ulungiselela ukwenza ilinge lesithathu lohlahlo lwabiwo-mali lwesizwe. Omnumzana Enoch Godongwana ujongene nomsebenzi onzima wokuvala izikhewu kwezezimali kweli ityeli ngaphandle kokudala umbhodamo werhafu. Uluntu luthi uNondyebo kufuneka anyathele ngononophelo ukunqanda imeko enokwalela inkqubela phambili. Whatever government does to fundraise for the budget, it must be offset by ways to social protective mechanisms that help protect people. Ngomnyaka ka-2023 kuphela urhulumente uqokelele ngaphezulu kweebhiliyoni ezingama-82 zeeranti kwirhafu yamafutha, nto leyo ixhalabisayo kubaqhubi bemoto kunye nakushishino lweeteksi. We do pay a lot more than other countries for our fuel. Considering Namibia that's got the same import sources as we do, and a lot of our volume, or majority of our volumes, are imported. The fuel is significantly cheaper that side.
Umhlalutyi wezopolitiko uMjingalwazi Ntsikelelo Breakfast uthi ulindele ukuba izinto zihambe ngokufanelekileyo kweli ityeli kulandela ukunganyuswa kwerhafu. Remember, the bone of contention was the increment of a value added tax, and that issue ngoku has been done away with. So I don't expect ngoku izinto not to go according to plan. But the whole fiscal situation has been mismanaged. Intetho kaGodongwana kulindeleke uba iqale ngentsimbi yesibini emalanga ngomso. Kanti namhlanje uZamacele usithumele ivideo nalapho ibonisa ngengxaki abajongene nayo yokunqongophala kwamanzi eMthwalumbe eDingimbiza kwaWard 15. Kusemthwalumbe la esigodini saseDingimbiza kaWard 15 uZamacele ukhulumayo. Sinenkinga yamanzi, siphuza lamanzi, siwasha ngalamanzi. Yonke le ndawo kunodaka kanje. Amanzi kadaphela umpompini sebeze barasta. Akwenziwa lutho nje olukhombisa ukuthi sisizakale. Indlela le esihamba kuyona masizokhala amanzi nayo inje inodaka iyaxhathuka nje kanjena. Ngala kuudaka nje yonke le ndawo. Sicela usizo kwabaphethe abaphezulu sikwazi nathi ukuthola amanzi anempilo. Siyabulela kumbukeli wethu ngokusithumelela le video. Siyathemba ke nawe mbukeli apho ukhoyo xa unengxaki yokuziswa kwenkonzo eluntwini ungasithumelela ivideo yakho kule nombolo ingu-071 105 8923 usichazele iward nendawo kuyo. Lamkelwe ngentswahla nemincili iqela leli labaminyaka ingaphansi kwama-20 amajita kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo eKempton Park ngalentsasa okuze emva kokuba eli qela lasekhaya lithe lenza imbali ngethuba liphumelela itumente ye-AFCON bibanjelwe kwelaseJiphethe nalapho libethe iMorocco kumdlalo amagqibela kankqoyi ngenqaku elinye eqandeni. Ibe yimincili ingamayeyeye kwisikhululo senqwelomoya iOR Tambo ngethuba egaleleka lamatyendyana sekhaya emva kwenquleqhu yawo yokuphumelela indebe ye-AFCON kwelaseJiphethe. I'm proud of them. I'm saying to you Giants, Majitas, we love you. We are proud of you. Ukanti inhliziyo besizamisa iyogathi nakubadlali kwaye bathi onke amehlo ngoku ajonge kwindebe yehlabathi. We need to remain humble. There's still more work to be done. This is, yes, it's a big thing, but this doesn't mean this is the end of the road. We still have a World Cup to focus on. Umqeqeshi weliqela uthi bekungekho lula kwaphela kodwa bakwazile ukuwagqitha lo majinginqewu. I want to again congratulate the boys. I think they did a great job. Honestly, it was not an easy job. You could see by the results. Ukanti umongameli weSAFA uthi zizele amathokazi inzame zabo zokunika abaqeqeshi ithuba elaneleyo lokwakha amaqela esizwe. It's clear that coaching stability, having a coach pursuing a particular project is one of the major success stories. Sithi huntshuke kwezijongwana wokuphakamisela iflag yeli emanqonqweni kwaye sithi uMzantsi Afrika wonke uyazingca ngani. Kakhulu ke Qwathikazi noma Mzangwa kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu mna ke ngegama ndikuthabile phoske ndiyinzwakazi yabathembu mvanje bethuna nantsi iMozulu mbukeli ekhaya savula lo ngokuphawula ke sigangathe kaloku kumfanekiso wokuqala nokugcinisa ngamandla kwiziganeko zamvanje zeMozulu apha eMzantsi Afrika nawe mbukeli apha ekhaya uyabona noko sibekele impela kakhulu phantse nje wonke uMzantsi Afrika ngamandla ke kwindawo ezizinze embindini indawo ezifana phaa kooPriske ekuseni khona inkwankca nengqele ngo 4 degrees baqhube
emva kwedinala beluvalo lasuku wakho nabukela ekhaya ngeshumi nje elikhetha sisibini kanti ke ngokubanzi bethuna amaqondo wakho phansi naphezulu ngeloqala iphondo phaka lokhu empuma koloni ngamandla kwimpuma yelaphondo indawo ezifana napha emthetho nazo zonke nje zonke ezaziphaluka sapha komonti emdantsane amalinde ekseni futhi inkwanka nentshizane ngo-12 degrees nje ke bona pha ephondweni lase-Freystata ngamandla kumbindi apha eMzantsi Afrika zonke mbukela ezo ndawo zithande phakaba kakhulu kulaphondo kuyabanda eSasolburg ekseni futhi qabaqaba ngamafu napha ko-Frankfurt ekseni ngaso esesithathu kanti baphila kanje bona kwelaphondo lapha ebukeli entshona koloni ngamandla futhi kwintshona namazantsi walo indawo ezifana napha kaloku eKapa lodumo kwasekuseni futhi kunganetha napha eWorcester bevuswa ngulo 8 degrees kuncebe nam ngokubanzi kwakhona mbukela ekhaya pha ephondweni elise-Northern Cape ngamandla futhi kumantla walaphondo kuyabanda eKurumane ekseni ngaso sesithathu sifana nqwakhe phofu napha koKimberley bevuswa futhi nguye la 3 degrees kanti ke benjenje kwelaphondo laphaya eNorth West ngomso ngamandla futhi mbukela ekhaya phaya kwintshona yalo kuyabanda kakhulu pha koVryburg nazo zonke zangenza ukufupha njengapha kaloku eMoreland kwasekuseni futhi nasemva kwedinala beyisonga imini yabo ngo-12 degrees kanti ke xa siqwasela ngokubanzi pha kwelaphondo laseRhawutini apho thina sikhoyo ngawo kaloku lo mzuzu mbukela phaya ekhaya futhi amazantsi impela njengapha kaloku kwindawo ezifana pha kwincam yelaphondo Carltonville ungabanda mpela ekuseni ngala 5 degrees kanti xa sinyuka ngokubanzi futhi kumantla apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiLimpopo ngamandla futhi kumbindi namantla walo njengapha kaloku mbukela ekhaya eThoyando kwasekuseni ngo-18 napha eMusina kuyatshisa ngemva kwemini sehle njalo ngokubanzi futhi laphoyo lapha kaloku eMpumalanga ngamandla kumantla walo futhi eMiddleburg ekuseni futhi qaba njengamafu ngo-9 degrees napha eSikhukhuza kuhle ekuseni ngo-14 degrees mbukela ekhaya vuma kaloku nawe ndiyivale ndiyisonge phaya KwaZulu-Natal ngamazantsi futhi mbukela pha koKokstad ekuseni nazo zonke zangingqi ngo-8 degrees napha eThekwini futhi bayayisonga imini yabo emva kwedinala ngo-22 degrees mna ndikuthele kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.